Loko yi hela nyimpi a vo vitaniwa vanhu va fika va ku rhu ehansi. Tigenerali ti kheta vavasati lava ku saseka, swivanani leswaku saseka swi khetiwa layani nkarhi ka nyimpi ya kona. Loko kolola vo ba hi xiqiru, nkarhi wa kona wa tinyimpi leti ni ti vulaka magaza ka hina. Hi leswi swi nga tisa swona ku loko mi twa na lomu ka tinhlolo va ku ku na swikwembu swi leswi a swi khomiwe a wu nhloko a wu nyimpini swi ku yini yini, hi leswi nga tisa swona. Kusuka kokwalani a kongoma vo Bleni Masiye matikweni ya vaxivambu na vaxisana, hi lani Masinga a nga n'wi kuma koho. Masinga i n'wana Mache Ndlovu emapilangweni, hi la nga n'wi kuma ko Masinga laya ti fika tihumbuludzana, a tsutsuma Masinga a za ya kumeka le atikweni ra Vatshwa. Loko mi twa vanhu va ku hi ya Masinga, Masinga na Nkosi i vana va kokwani Mache na Mahasule, lava u va twaku namuntlha va ngo va Mahandzule. Inkomu a ndlula kolani a ya Mandlakazi, lani va ngo hi le Manjakazi, a ka Van'wanati. Van'wanati i Makwakwa na Maluleke na ntukulu wa voho Mondlani. Loko mi twa va ku i vakhambani, loko kulele ka vakokwani se va vula ku khipa homu ya ku vundla, swi sukela ka Van'wanati va nga hakelisa ntukulu wa voho Mondlani. Rito Mondlani i xilogene, wundlani. Vakhambani i nkambani. Inkomu ni khensile. Ku fana na va ka Mashele, va lavaya va Magarula. Samora Mashele a vito ra yena ra vuhlangi i Magarula. Leriya ra Samora i ra colonize. Vito ra yena nga thyiwa hi vatswari va yena i Magarula wa Mandlendle wa Malengani. Le atikweni leri va ri vitanaka swa ku hi le ka N'watuva, loko ndlulaka va xo ku nga ku ya hala ka Masingiri, i vatukulu va ka Nkuna le Makeretani, ku nga na xidorobani lexi va ngo i Baraja. A Baraja i birichi, a hi tiku. A tiku leriya i Makeretani. A khale a nga se fika Manikosi. Ku na van'wani va ngo hi Vatsonga. A hi Vatsonga hina hinkwenu hi nga lava va ku hambanahambana. A Vatsonga i rixaka ro karhi ra Vatsonga, a hinkwenu. Mi fanele mi swi twisisa. Va Mabunda a hi Vatsonga Vahlave, a hi Vatsonga Vahlave hinkwavo. Vahlave loko mi ri kola mi swi tiva, a mi Vatsonga n'wina. I mani munhu wa ku a nga endla Vahlave va endla Vatsonga? Ku hava. Hina va Ndlovu hinkwenu, ku hava va Ndlovu lava nga endliwa Vatsonga. I mani munhu wa ku a nga hi endla Vatsonga hina? Ku hava. Lava va ka Khosa a hi Vatsonga. I mani munhu wa kona a nga va endla Vatsonga? A va vuli swa ku i mani loyi a nga te n'wina se mi Vatsonga. Va ka Valoyi a xihaheni xa Nkami ka Masingiri. Vangoni va ku sungula ni vula va Ndlovu va manimani va Nkuna va biwini. Mara loko a ta Manikosi i va hlulini va ka Valoyi xihaheni xa Nkami ka Masingiri. Lani Mashele a nga endla a ndhawu ya Yipote, va tiye tirepuleni loko ti ya ka Masingiri ti ehlela koho ndhawu yeleyo. So mi fanele mi swi twisisa magaza ka hina, ku nga ti munhu a ta mi confuse a ku swi te yini yini. Loko hi 1858 Soshangane a fela le a Chayimeti, hi la nga fela kona. Ri lehi ma lehini matimu lawa, matimu lawa va, va, magaza ka hina ma lehini. Hi 1838 a suka le a xaheni xa Nkami ka Masingiri, a ka Vakalanga va ka Valoyi, a khupuka ya le Msapa le a va ndhawini ka va Sibanda, va Moyani, va Dluwayo, va Sithoye, a hlasela ndhawu liya nghena na le Eastern Zimbabwe. So a ku na munhu loyi a kalaka nga biwanga. Hi bukuteriwe hinkwenu. Loko a heta a cha tiko ra yena a ku i Gaza. Gaza i kokwani wa yena loyi a nga tswala, a nga bebula Makhwaya. Makhwaya a bebula Sigodlo, Sigodlo a bebula Manikosi. Rito Soshangane i xilogene, hayi vito ra yena, i xilogene lexiya lexi a nga xi sungula ka Khosa loko a ba a ku Soshangane. Leswi tisaka swona a hi va Maxiyangani hina, va nga hi rhukateli vanhu. Leswi a vula swa ku kusuka manje a wa ha ri independent, u le hansi ka mfumo wa mina ku ta fika na namuntlha na sweswi le hansi ka mfumo wa yena. Ku hava loyi a nga huma ka mfumo lowu. Nghunghunyani loko mi ta tsundzuka loko papa wa yena Mzila a nyamalala, ku hava loyi a tivaka sirha ra papa wa Nghunghunyani Mzila. I yo nyamalala le tindhawini letiya ta va Msapa, between Msapa na Zimbabwe. A nyamalala Mzila hi 1884 ku nghena Mafemani, mukhuhlwani wa Nghunghunyani ka vuhosi lebyi. A nga fumanga nkarhi wa ku leha, Nghunghunyani a teka xitiva a ba mukhuhlwani wakwe hi xitiva a dlaya Mafemani mukhuhlwani wa yena. Ende vito ra Nghunghunyani a hi vito ra yena leriya, a vito ra munhu luyani i Mdungasi. Na yehe vito ra Nghunghunyani i xilogene, the trouble man, trouble man, hi ku a dlaye mukhuhlwani wakwe, munhu wa mbilu yo biha. Hi loko a suka le hi 1885 a dyondza Nghunghunyani a tale a chayimi a Mandlakazi, a fika a wumbuludza mbingwani leyi a kuma vona ku na hosi leyi ya van'wanata va ku mbingwani, ti fika ti pfinyana na mbingwani leyi, a dlaya mbingwani ba wa xipenanyana, a suka ya tshama chayimeti la kokwani wakwe a nga fela kona. Ku ta hosi yin'wana va ku Makupulani, a yi ri munghani wa koko kwalayana, a ta Makupulani o tisa sweswi, a fika a ba Makupulani xiqivo, a tshama chayimeti ku ta fikelela hi 1895 hi ti 28 ta December a khomiwa loko maputukezi ma ri karhi ma caca hosi yin'wanyana ya ka Mdlovu a va kuma Hasule, na hosi yin'wanyana ya ka Malungani a va kuma Matibyana. A fika Nghunghunyana ku tshamani kwala, se maputukezi ma fika ma ku hi lava vanhu lavaya, a yala na vona Nghunghunyana. Yi suka nyimpi le chayimeti leyi. A gcina maputukezi ma nyika a va ntsongo wa yena mali loyi a va n'wi vitana swa ku i Khueka Manukosi. Manukosi a xava ku ha ni ta endla swin'wanyana mi nga chavi mi ta n'wi khoma, a za a khomiwa Nghunghunyana. A khomiwa na n'wana wakwe Godidi na n'wana wakwe Bisonto na vasati va ye va 10 na vasati va n'wamatibyani va 3 na tinhenha tin'wanyana a nga khomiwa na tona. A famba hi luya homeletiwa, a famba ya le, a fambisiwa hi matiko ya valungu, a za ya fika exihlaleni lexi va ngo i Lisbon, eZerias Lisbon, a Portugal. A fika ti jikajikela koleni, Nghunghunyana a cinciwa na mavito va ku i Frederico, ku za ku fikelela siku leri a nga fa hi rona hi 1906. A fa Nghunghunyani leyi. Laki ra kona n'wana wakwe Bisonto a vuya Bisonto. Loko a Nghunghunyana a khomiwa i siye hosi yin'wanyani laya ya Vahlave leyi a va yi vitana swa ku i Gija, loko mi twa vanhu va ku hi Magijani hina hi Magijani na Maxobye. Gija loyi hi loyi a nga teka van'wanyani a va tisa la a buxe la, loko mi twa swa ku ku na le Thula Mahanchi, Thula Mahanchi a buxe. Thula Mahanchi i n'wana Nghunghunyana, va ta va ta tshama laha buxe laha. Maxobye a ndlula ya kumeka la Giyani, loko mi twa swa ku na le ka Mhlave le Giyani leyi, hi leswi nga twisa swona. Hambi hi lava ka N'wamintwa va nga le Giyani le, lava ngo va ka N'wamintwa va te na hosi Nkami laya. Hosi Nkami a tlhela na papa wa Nghunghunyani Mzila na loyiwana Nkongonyi, hosi ya ka Mabunda ya Vahlave. A va teka, a yi teka hosi ya Vahlave layani na Nkami, va tlhela va ya Msapa le. So leswi a swi ngo ta ntsena mina a khale magaza ya ka hina a hi tshame hi ku hambana hambana, ti-clan hi ku hambana hambana. Layani Mapilangweni ku ri na va ka Mdlovu, a Magudunkanyini ku ri va ka Khosa, a Mandlakati, a Mandlakazi ku ri va N'wanati, le ka Masingiri ku ri va ka va a va Khalanga va ka Valoyi. Hi ku hambana hambana u ya hala Nyimbani, lava va ngo i Vatsonga a va Nyimbani na Vatswa, na layani ku kwalaya ku na lava ngo Mathonga lava nga laya a Maputo va va rhonga. So a swi nga ri kona leswi un'wani na un'wana a yo tiyimela atikweni ra ka vo, a ri hosi ka rixaka ra ka vo. Leswi a swi ri hi xiswona. A fika Soshangana a hi ba hinkwenu, a hi divanisa, a hi endla magaza. Hambi wa fika le va ndhawini leyi va ta va vutisa swa ku nkarhi lowu Nghunghunyana a ri laha a nga ri hosi ya n'we, nkarhi a tshama lana a ri hosi ya vona. Swi ta twa vanhu va ku Nghunghunyani Mchangani ya nga Mchangani, leswi a hi Mazulu hina, a hi Mazulu. Magaza ka hina loko rito ra ku Mchangani hi nga ri lavi, a hi tirhiseni a wu gaza. Inkomu ni khensile, mi va na siku ra kahle. Ni khensile tatana. A vanhu va fanele va swi twisisa, hina hi Mazulu, hina a hi Mazulu. Zulu i yindlu liya ya ka Zulu ya lava ka Xaka lavaya. Ende xa